Am Hiblick op Gemengewahlen den 9. Oktober 2011 ha ein Interview mam Bürgermeister vun Biwer. Gemeng Biwer war proposéiert, fir mat der Macher Gemeng zu fusionéieren. De Gemengerot haier sewer net zu begeert vun fir wat net. Ich do rasté, dat as ich gréwe Mächer as ich awer schon de Charakter huet vun enger Staat, dat och kantonal hebt huet dat eng vun den wichtigsten Stiet hai am Oste vum Land. An op der anderen Seite ass Gemeng Biwer eng Landgemeng mat enger ganzerei vun Diefer. Der Charakter vu Landgemeng ass nach präsent, ass nach helle bliwe beweisen der Gemeng an as ich eng Landgemeng mat enger Städte willen ze fusionéieren, dat passt net richtig. Mir fäten as ich dobei, dat mehr als Gemeng Biwer als Seelam vu gebëssen als ege Charakteristik, als Egentschaften gefe verleieren. An dat ass am vung die ich dosag wie wär dat ma ich de Projekt net gut fanden. Zweitens wurde so, dat mir als Gemeng Biwer bis haut eng gros Autonomie hunn hunn als egen Schoul, hunn als egen Infrastruktur fir d kann och fir an der Schoul oder no der Schoul zu enkadréieren. Mir hunn eng Verwaltung, die autonom funktionéiert, so dat man as ich och lo net richtig gewi so Plus-Value vun enger Fusioun géfe gesinn am vung Fährtmor e bëssen Eidel bei der Fusioun ausgoen. Biwer leit jo net weit vun der Muselewäsch, kommen noch viel Touristen hainer. Gëtt mir laien net mir Museldal mé laien as ich hannnert de Museldal, hannnert de Koppen gewi so vun der Musel. Ja, so dat mar as ich vum Tourismus an der Muselgegent am Museldal doheem ass net direkt beréiert ginn. Mir sinn noch net ganz weit vum Mëllerdalle wäch, mé och awer enke ze wäit gewi so, dat ma touristisch vum Mëllerdal beréiert ginn. Mir sinn eng Gemeng, déi an sich an dem Sinn ich net allzuviel zerfréieren huet. Mir dëffe hummer mengg annner Atuen minn awer eng Landschaft, die ganz flott ass. Mir hunn wie gesagt, der Charakter vun der Landgemeng den erhalen bliwen ass. Mir hunn, wie ich wie dro gesot hun eng Reierbichtsplaz. Mir hunn as ich Infrastrukturen, Transportinfrastrukturen, déi et as ich Flottmen zu Biwer ze wunnen. Mir hunn eng Eisebun an déser Gemeng haut jo am Kontext hun der Mobilitéit wichtig ass mir natürlich eng ganz rei Buslinien, die dichch Gemeng ginn hunn eng opfäert op d'Autobun, die nëmmen gute Kilometer vun der Gemenge wäch ass. Ich mein, an dem Sinn hummer einfacher Touren, die et interessant men an dëser Gemeng zu wunnen, oni dat man lo wie gesot awer wirklich eng touristisch Gemeng wéieren oder eng Gemeng, déi géiw eng gros Attraktionun fir Touristen durchstellen. Wie ging dit Liewen hei beschreiben? Biet Gemeng Biwer all die neideg Servicer un, die de Bierger brauch, oder kennt Lebensqualitéit nach verbessert gin? Mir hunn an dëser Gemeng, der das vielleicht net immer gewoust eng ganz rei Erbichtsplatzen, sogar viel Erbichtsplatzen. Ich gif menggen proportionell gesinn méi Erbichtsplaze wie viel aner Gemengen. Mir sinn als Gemengen en traditionelle Standort gewircht vun enger Rei Betrieber, Stichwort an der Zeit Usine de Wecker, dat weiiwwer Grenze vun der Gemeng, weiiwwer Grenze vum Land heraus bekannt war. Dée sieht ass an den lächten 10-15 Jahren ass den as ich nei belieft ginn, well Usine de Wecker egentwann engkeier opgehalen huet mat produzéieren op dem Site hunn haut eng rund ich gef bald so 700 Erbichtsplatzen nëmmen op dem Site. Wir hunn dann nach einer Großbetrieber an der Gemeng Kobolux fir men den zu nennen, den wochmengen nicht iwwer d Grenze vun der Gemeng heraus bekannt, dass da immer as ich vun den Partner vun enger regionaler Aktivität, die Potterspiech
Leiit eng Gemeng vun eiser Dimensionioun vun enger Gemeng die 1700 Leiit der 1500 Erbigsplätzen huet. Ich mein, du gesi der Relationioen, du gesi der et Verhältnisse ja, myn natürlich och na puer Kaffee an der Gemeng wecker gär als Stichfurt entretemps op puer Flott Restaurant so dat sich och schon liewen an der Gemeng ass dann hummer as ich vun Ackhafszentren direkt neich an der Gemeng méi direkt awer gewich so en 400 Dir vun der Gemeng, dats sich net weit fir vu Biwer aus Ackhäfen ze goen. Wéke seide der Punkto Kandidate fir d Gemengewahlen am Oktober aus? Schiedréden so nicht immer huet recht se op d'Lëch ze setzen. Bei der lächte Wahlen hätte man as ich net allzu viele Kandidaturen hätten da just bisse méi wie déi, die man gebraucht hunn fir Treien am Gemengerot ze fëllen. Bedauern dat de bëssen jo flott wann ich Bierger sich och fir hier Gemenger fir Gestioun vun ihrer Gemenge interesseieren an net interesseieren mir auch engagéieren verhoffen ich dat man ich fir d Gemengewelle vom nächsten Oktober nach eng Rei Kandidaten werden dabei kreien so dat ich die Bierger noch de schwa huet fir de herausste sichchen déi hier menggt die beste wéiere wat. Mech selber ubelengt ich denke schon runn nach en Kämmer ze goen.